Numero 1 Ho fame Numero 2 Andiamo via Numero 3 Non ho soldi Numero 4 Se vieni qua ti faccio un culo così Numero 5 Che palle Numero 6 Te sei matto Numero 7 Te sei pazzo Numero 8 Premetti una parola Numero 9 Ti spacco la faccia a te Numero 10 Vaffanculo Numero 11 Andiamo a trombare Numero 12 Non lo so Numero 13 Aumma Aumma Numero 14 Soldi Numero 15 Sta minestra è buonissima Numero 16 Perfetto Numero 17 Andiamo Numero 18 Sei gay Numero 19 Se la intendono Numero 20 Cornuto Se ti prendo Ti faccio un culo così Vaffanculo Permetti una parola Faccio un culo così Ok sources Il Ha e L' Il Grazie a tutti.